Barakthong amasung Makruthong sananaba ngasi Union Minister of Road Transport and Highways Nitin Gadkari na uref uyung tamkre. Union Minister of Road Transport and Highways Nitin Gadkari na Manipur gi lambi sing semgatnanaba crore lising kuni thoi gi package ama lauthokre. Economic blockade loishilhanaba Prime Minister na UNC the advice to hanbiu haina Chief Minister na Union Minister Nitin Gadkari amadi Prakash Javadekar ki pukning thingsinkre. BJP Manipur manung da wathok lakpagi mawong tawrakle masama ki party ki political conference lefan bagi damang aspiring candidate ani na BJP ki luching basingbu maral kaya secret. Amasung DM Rao Sek Maina Nako Nambul Mapalbu Mighty Bapidu na CC Mid ki quarter final jangkre. Maya makurum zari adom ni yengbiri bas impact news ni ay khangin bam thoinu henbi hauze pungja se phawbugi maroi ba paw sing miam de pijari. National Highway number 37 Imphal Ziri Lambi Maru Oiba Thong ama Oiriba Barak Thong amasung Makru Thong sananaba ngasi Union Minister of Road Transport and Highways Nitin Gadkari na Ziri da uref uyung tamkre. Ngasi uref uyung tambagi thoramadu da BJP Manipur in charge Prahalad Singh Patel, BJP Manipur Pradesh ki President KSIS Bhavananda amasung Manipur ki Chief Secretary Onav Kishore Susarukya ki. Union Minister of Road Transport and Highways Nitin Gadkari na haikibada chahi ahumgi manungda Ziri lambi asinning thina sembalo shilagani. Ngasi saba haunanaba uref uyung tamliba thong ani asina tha kontra ni thoidagina kontra mari fawbada lotion gani haiki. Atopa tongan ba project koni thoisu English ngani tarani pan fawbada lotion gani haina Union Minister asina phungdok lamki. Union Minister of Road Transport, Highways and Shipping Nitin Gadkari na state asigi lambi thong phagatnaba pandamda kilometer chamriga marfudra humdoi sangba project tarataret ki urep uyung tamkre loinana chahi ani ahumgi manungda loishingadaba crore lising kunithoi gi lambi sembada sizinaba package amasu lauthokre. Ngasi first MR ground da achamba thoram amaga loinana Union Minister Nitin Gadkari na project tarataret asigi maikhum hangtokhi. Thoramaduda, Manipur ki Chief Minister Okram Ibobi, Union HRD Minister Prakash Javadekar, MP Prahalad Singh Patel, State Social Welfare Minister A.K. Mirabai, BJP Manipur Pradesh ki President KSIS Bhavananda, ex-MP T.H. Chauba, MLA Joy Kishan Yauna Miyoi Kyan Sarukya ki. Thoramaduga Mari Lainana, Union Minister Nitin Gadkari na hai, ngasi status si lambi thong phattabana maram oiraga khudong chadaba kaya ama mayok nari. Center na Manipur yauna Northeast State singi infrastructure fagatna honari. Manipur State ki oina su chahi ani ahum gi matungda anoba mayon ama uba phanglagani haina Union Minister asina makhata ki. Imphal Ziri lambi gi fibam ase sem sananaba gi thabak National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited the sinakre loinana ministry gi ahan bagi oina lambi asi chatnaba yaba mawongda semjinnaba crore Chama gi senfam kai thokre loinana athuba matamda tender thoktuna lambi asi chahi ama makhai phawbugi matamda quality leina hena phaba mawongda semjilagani haina Union Minister Nitin Gadkari na phungdokhe. Honorable Chief Minister was giving me the reference about the maintenance of the road, particularly this section of NH 53. Already I have taken a decision. We have issued a notification and now this road is transferred from BRO to NHIDCL. And I am expecting from road construction of 1 lakh crores from this corporation, which has already started the works more than 40,000 crores in Northeast. We have already allotted 100 crores because I know that the 3 crores are not sufficient. So 100 crores already we have sanctioned. But sir, I am giving it to NHIDCL, not state government.
ngasigi thoram aduga mari leinana Chief Minister Okram Ibobina Union Minister na state asigi lambi thong phaganaba pandamda project kayagi uref uyung tambiba asida apen phungdokhi adubu project sing asi mamangai gumna kayam kuina pandoino haibagi wafam thamki Nakalamram the Union Government ki senfam yaudana state government na chahitara mangarom asida state budget tagi lupa crore chahum hena sizinaduna state asi faudana chatliba national highway sing semkre Kilometer chahum yankai sangba national highway gilambi semnanaba center da haijabada ministry gi maikedagi subnatagi lupa crore ahum khak pirakhi haina Chief Minister Okram Ibobina phungdokhi Nakalamuram da hauzik chathariba economic blockage asigi matang da Prime Minister amadi Union Home Minister da NSCN IM gi mouthpiece oiriba UNC da advice tohanbiu haina Chief Minister na Union Minister Nitin Gadkari amadi Prakash Javadekar gi pukning chingsanki Nitin Gadkari ji and Prakash Javadekar ji, please advise to the Honorable Home Minister, if possible to the Honorable Prime Minister, please immediately intervene those whether UNC, whether NSCN, IM, who are them? Like them, there are lot of underground connected in the valley also, lot of mountain species there. So this is my humble appeal and request. For last many years, like this always they are playing this national highway as their tool. India da Narendra Modi na luchingba BJP na India gi mafam ataida khongpham jetselak labasu Manipur di party asi fibam lusilakpagi mami taba horakle General election pangthokadauba tha ahum lomta ngaishilak laba kansida party asida mirep oigani hairiba mioi singi marakta ticket pibagi matangda achawa wathok thorakpa yana leire BJP Manipur Pradesh ki mirep oigani haina patsoi de chong thorakliba sapam kebagi political conference Hauramdaida party asigi luchingba singna athingba pirai haiba wahaudagi party asigi office ta miyam thomzilakre thomzilakiba miyambu police na smoke bomb tear gas cell kaptuna tankhaikhre patsoi AC da BJP Manipur Pradesh ki mirep oigani hariba sapam kebagi tera sapam lerak machinda mahaki nongmagi oiba mifam ayuk pung 13 dagi pangthokani haiduna miyam punba hauki Mipamadu Union Minister Prakash Javadekar amadi party asigi luchingba sing saruk yaba lakani haiduna miyam nang ngainaduna laiki nungthil pung ani taba matamda party asigi luchingba sing ngaina mipam hauraba matung party asigi election committee ki convener TH Chaubana conference saruk yaba ngamleroi hairakhi hairi Pawadu tanarakpadagi mirep oigadoriba keba masa yauna mifam adu yawba lakiba miyam ga luinana BJP office tamna wakat khongchat lakhi kholau kaya amaga luinana lakiba miyam gi khongchat aduna kaisampat yorakpa matamda police na thingki miyam aduna police ki athingba namkhaiduna BJP ki office tamna chensilakhi Mafam adudasu police na athingba pikhi adubu miyam aduna police pu namkhaiduna party office ki gate namkhaige tawki Miyam gi irang kansilakpadagi police na smoke bomb amadi tear gas cell kaptuna miyam adutan khaiki Nakalamaram da sapam ki bagi political conference aduda thokiba thokdok aduga chap manaba mawangda haingang da BJP gi mirep oigani hairiba P Sarat Chandra gi political conference tasu thoke Sarat Chandra gi political conference pangthokpada su party asigi center gi luchingba sing lakani hairaga athingba phawba laktabadagi miyam saunaki Sapam ki bagi yauna Miyam na BJP ki office ta leidingaida Sarat Chandra gi luina bir Saila Devi na luchingba miyam amasu party asigi office ta thomzilakhi Sri Babanaji, Sri Chaubaji, Ato Memeli Ming Palaga, Mayum Jatra, meeting a shit over Tarina, relay consent for Lorabane. Aduga, Lidet over the Chapayaro Haine. Shibu Karamba, Dol, the Tanakabanova. I participate Chaptawari Sanigini, Swagi, Sotamota, Toko. I show Mataka Chaptana, Mile Bamine, I Makoy Chaptana Pogangani, Makoy Yadumayam took a treasure, Aduma Makoy Yaduma Naptato. I joined the Modi Pogangani. I Prasan Komzabri, I think they BJP get Pandragasu, Dawsung Manipur, BJP, Sumba Kaditaro, Kanjarova, Nasi de BJP Aran, but Tobase, Simatang di Tawiganu. Haigang AC ki BJP mandal na sindra pangthokpa nomagi oiba political conference ta AC asima ki BJP ki aspiring candidate Pangaism Sarat Chandra na BJP dagi tanthok piro haina miyam mamang da laukre
ngasi haingang mayai lekai Sport and Development Committee ki lampak ta pangthokpa nongmagi oiba political conference da Pangaism Sarit Chandrana Center de ladiba BJP ki leader sing di asengba BJP ki luchingba singni aduga Manipur de ladiba BJP ki luchingba sing asidi BJP ki maikhum uppa bikhari ngaktani aduna Manipur gi BJP haiba asidi bikhari jat party ni haikhe polling nifu manga gi miyoi kaya tinduna pangthukiba nongmagi oiba political conference da Pangaism Sarit Chandra na makha taraduna ngasi pangthukliba political conference asi BJP Manipur Pradesh ki luchingba TH Chawba yauna Union Minister ani dagi ayaba lauraga sinbane Union Minister ani nasu masamak lakani haina thazaba pirakrabane BJP ki president na ikhang khanghaudana political conference asi pangthokpa yaroi karigumba conference asi pangthoklabadi hanagi haingangi MLA Biren party dagi tokani haiba party ki president na akan bachek silva thamlakhe huran bana khutlingba party BJP dagi lapthoklaga mahak vote karoi haiba leite mahakti chahi taramanga AC asida tongan tongan ba hiram singh da sothaduna leiriba asi amuk tang mikap thokan ba pambadagi mahak thorakpani haina makhata khe Hangang kendra gidi Parzali Singh kuni thoina saugat piriba nungsi piriba waja sarna hangang kendra gidi vote choi dena karni haibase makhoi su khangna karigi damakta gi political conference to buthingi banao Manipur da BJP ki shasan jai president babanand ne lakpa pamde union minister ani khak adagi program yaur lakpa du madu thingdragadi ai gasi dagi BJP dagi resign to gani adu BJP ki leader khudi manaya mana hai kari hai ma resign to gisano sahi mari gi mathak to wadru laba bo suka gadaba sarat leina ma sangak pada ma na resign to bada kari kiningai leibage Mikhal Maya ki political khudong chabal launanaba anoba district hengkatpa natte haina ngasi Kakching da 33/11 kV substation amaga community hall amaga sangabagi thoram da Chief Minister Okram Ibobina phangdokre substation sangaraba matung Kakching Turel wangmada pangthokiba thoram amaga mari leinana Chief Minister na haikibada lamdam asigi miyamna thabak amagi damak athuba amadi atenba matamda district headquarter yoba ngamhanba haibasi leiriba government asigi pandamne government ki oiba project kaya amadi hana loishindaba yadaba thabak kaya leikiba maramna mangzaunana district laukthokidabani haina sengtokhi district laukthoktrangeda miyamga hana tanaramde haina kanagumbana hairiba asi yumpham yaudaba wafamni district laukthopogi wafam asi mandob khallaga tanaba yaba wafam nate government ki administration tawbada khudong chahanduna ching amadi tam animakta chap manana khudong chaba phanghanana ba paikhalakpa thaurangni chap manana khudong chaba phangminaraba matamda lebak santi lerakpaga loinana chaukhatpa purakpa ngamgani haina phangdokhi ngasi Kakching Mahadev the nongna sangakiba substation adu Ministry of Power gi restructured accelerated power development and reforms program gi makhada sakhibani January February March da masi lauthu amba yabani karino kana buba political party kharna di election maya da tawsibu nahan mangjauna na tawdra haini mangjauna na tawrodi kana khangani akoina lotioning ba project mayam le major irrigation project, Thoban project, Dolai Thabi project, atai power project ki equipment mayam jingsi pusalakata base. Hujikti except ama aninatana almost pusalaga hujikti Thoban project easily we can complete. Dolai Thabi project masigi chance tanja chi akoi yengaga ngai leibaneba. Adu natragadi sahi amani gi mamangda akoi lauthoamba yabani Dr. Narana government si transparency laite mayam tana de tu public ta wane na akoi mayam tanaram de sibu mam top khalang ngangna baya bu wara ba December Taranithoi Nupilal Numitna Lakpada Manipur gi Governor Dr. Nazma Heptulana Yaifa Paujel Pirakle Ngasifawbada Manipuri Nupi Singit Thauna asi Thagat Ningai ni amadi Hauzik Matamgi Manipuri Nupi Singnasu Thauna asi Kaihandana Udlakani Haibagi Thazaba Thamli Haina Manipur gi Governor na Fangdorakle Humbudra Taret Subanupilal Nume December Tarani Thoina Lakpada Lo na Thinkraba Lalhaulov Korkom na Thokpa Cherol Amada Miyam da Pauzil Pirakle
ꯏꯪ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯒ ꯆꯃꯥꯄꯟ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯒ ꯆꯃꯥꯄꯟ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯄꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯏꯍꯧꯁꯤꯡ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯄꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯂꯝ ꯆꯠꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒꯤ ꯏꯍꯧꯁꯤꯡꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯈꯤꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯤꯗꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯝꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔ 12 ꯅꯨꯄꯤꯂꯥꯜ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯄꯤꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯔꯣꯜꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦल हाईवेसिंगदा यूनाइटेड नागा काउंसिल न चथरिबा इकोनॉमिक ब्लॉकेट असिगी मायोक्ता बीजेपी सिंगजमई वर्किंग कमिटी न सिंदुना सिंगजमई गी मनुंगदा रैली अमा चतख्रे ngasiगी रैली अदुदा we support demonetization economic blockade harms common people ahong bukhunai ama puraklasi सिंगजमई मिकअप थोगलसी हाइना इबा प्ले कार्ड सिंगसु सिजिनकी रैली अदुदा सरुक याखिबसिंगना फोंदोरकपदा इंडिया गवर्नमेंट ना हंदक डिमोनेटाइजेशन गी थबक अमा चंगसिलकपा असि सौगतली मरमदी मियामना हौजिकी ओइना वाजरबसु तुंग कोइनदी अफबा ओइगनी UNC na chathariba matam kaktaba economic blockade asina miyam da pibai chaitheng asina kham thengna ware masi handok pinabasu appeal tawrakli masigi daita state government asina puba ngamdragadi government asi resign tawbana hena phagani haike Chief Minister Okram Ibobina chahi tara mangarom Chief Minister oirakpada economic blockade asi thengkhang kayarak thengnarakhrabani blockade asi hanadagi yade haina para tambiram labadi ngasi gi awaba asi nanglamloi haina su makhoina makha takhi Nupilal Ningsing Nume December 12 lakpada lona thingkraba lalholo Maoist Communist Party gi Gerol Amana Manipur Miyam da Yawal gi ikai khumnaba utlakli Gerol sina makha taraduna Manipur Miyam gi maruiba iho ama oiriba yelhomi kannaba gi ihobu United Naga Council gi economic blockade amadi district semba gi thabal chongbana namtha khibada natana mami phawba mut khibagi मुटखिबा असि पालिबा लेंगाक असिगी अपाम्बनी अमसुंग हिरम सिददी लेंगाक असिना उलैपारै तौदुना लेरे हाइनसु मराल सिरकली नुपिलाल निंगसिंग थौरमना लाकपदा मियाम अमदी मैरापाइबी लुप खुदिंगमक्ता इकाई खुमनबु उलकपगा लोइनना येलहोमी कन्ननबा अनौब नुपिलाल मथौ तारे हाइनसु चेरोलसना मखा तारकली Manipur State Commission for Women Linkhat Kibagi Tarasuba Mapokumon Thauram Pangthokre. Mapokumon Thauram Adu Commission Asina Sindhuna Raj Bhavan gi banquet hall Pangthoke. Thauram Aduda Commission Asigi official Singh Lamda Masida Lady Banupi Singi Yaifanabagi Damak Tabak Toriba Civil Society Organization Singi Mihut Singh Amazong Mio Kiana Sarukyake. Commission asina matam kharagi mamang da pangthokiba higher secondary amasung college ki thakta essay competition da makok mathang takraba mahairoi sing da manamathum yenthoki thoramadu da saruk yagani haina toramba Manipur gi governor Dr Nazma A Heptuladi Delhi da khibna saruk yakhiba ngamkide mapokumon thoram adu da athoiba mithunglen oina saruk yakhibi Manipur police ki headquarter administration gi DIG Vandana Karki IPS na Manipur asi Nupi singna matam amada leibaki ahongba purakpada achauba iho haubugi wari leiribani hauzikki matam asida nupi singda sakti pirabasu nupi singi mathakta crime amadi adum chathari haina phongdoki With the need felt for strengthening the police to tackle crime against women and addressing their grievances, women police stations have been established in all districts. These women police stations are totally manned by women personnel only. Crime against women like rape, kidnapping, outraging their modesty, domestic violence, stalking, voyeurism, etc. are being dealt with by these women police stations and several cases have been charge-sheeted too. Ingumza listing amaga chamapan kuntra mapan gi anisubin nupilal da saruk yakiba ima singi mapamda CPI ML Liberation Manipur State Committee ki chairol amana ikai khumnaba ulakli lamdam asigi damakta kathok pirambagi thauna lingjel adu haurakliba mirol sida leiba oirasanu amadi thauna pharabi ima singi laman matam chuppada tonduna lehauragani hainasu chairol sina makha tarakli Thasigi Mangada Imphal Municipal Corporation ki opposition leader Oiramba Hanagi BJP ki corporator Hizam Nutan Chandrana Congress ta yaukibadagi miyoi kharana mangwanda siriba maral kaya asi yumpham yaude haina Hizam Nutan Chandrana Thangmaiban Ward number 3 da leiba mahakki mayum da pangthokpa paugi mifam amada sengtokre
Mahana makha taraduna hai Imphal Municipal Corporation gi opposition leader ama oina leirubana miyamgi thabak thoram ningthina tawning labasu tawba ngamdabadagi mahak BJP thadoktuna Congress ta changbani kanagumba miyoi kharana imung manungda akia khangpibagi thabak asi matungda tawbiganu haina appeal tawki karigumba Hizam Nutan Chandrada phatanungda thoklabadi Mahakpu Lekai asida leiba yaroi haina mioi marfu mathoina sign tawduna pisilakhiba mioi sing amadi BJP na daita pugadabani haina ward number 3 gi Hizam Nutan Chandra gi workers sing na check silva thamlakli Nutan na tawgiba thabak sing ay amayek sinai clear lay ay na tawgiba thabak sing asi saman la ward loi tawba ngatani ay sibu mioi khujau kharagi makuta lebi type tawbiganu malamdi ay sumini ay miyamu nungsiba khangi Mapung Phana, I lemi by Sahi Manga, Lady Hybatai, I Mapung Phana Tabak Tawani Aduga, Makoi Mui Kana, I would design to Hyben Singba, Hybati, Masidi Paza, Miamna, Yaroidaba, Lebang Yaroidaba, and Drumekotiva, Kontang Neduna, Madupuna Hajana Nutana, Oidabawang Sangana, Nutan the propaganda was Simata Vidanaba, Aina Maiki Tonda, I to print and to name Media Tonda, I Kunona, Kolamaga Hajari. Changangai Maning Lekai the Leba Ekoi Punna Hingminaba Thrift and Credit Cooperative Society Limited ki Managing Director na staff Singdagi Yam Laba Senfam Singlo Silagama Pom Kangdana Mankre. Ngasi Manipur Press Club the Pangtoki Bapomi Singa Unaba Amada Cooperative Society Asigi staff Kurizam Britain na Office Asigi Managing Director Chingtham Dharmendra na Office Asigi Brands Mangagi Punna staff Chani Rom Henbadagi refundable deposit oina chaurakna lupa crore ama makhairumgi senfam paisin kraga haukiba September tang anida mafam khangdana mangkibani haiki Changangai Gram Panchayat Ward number 6 ki ward member oibatanatana office asigi managing director Chingtham Dharmendra bu puthokna ba honabada mari lenaba department amadi civil organization singna mateng pangbinaba mahagna appeal tawki Patang swais the break kamalawzage Manipur amadi malimgi tongan bay pau single loina na ekwi break tigyam na thun hanjarake Impact News pumityeng taduna lebyo Angels Coaching Center, Uripok Polemlaikai Imphal. Admission starts for Class 10 Revision and Class 1 to 10 Foundation. Our achievements: 11 position holders in 2013, 2014 and 2015, 20 position holders in 2016, including first positioner. There is an unparalleled coaching center in Manipur. I see success in Angel Coaching Yarn Beverly, Sunga Mamba, I see success in Sunga Mamba, I have Pauzen Zaba. Northeast India Development Party asi iramda Manipur gi chakwa thorangi damakta hiram khuding da kathokpaga loinana apunbagi pangalama sagaliba political party amani NEIDP na lisani tara tarita pangthoka doriba taramanthoi suba Manipur Legislative Assembly mikhalda party asigi damakta miyagi mahut sinduna leibaki thodang lobina bagi damakta tampaki constituency nifumakta mirep oibiningba madik charabam di leibaki chana kanglon gi oina akaiba leiti habi kudam leibiba masa masagi constituency da miyagi support fanglaba miyoy sina pawjo da sipizari arepa apamba leibiba sina isagi biodata makada pizari ba sari yohon birakna ba kanganzari ba Northeast India Development Party Sagolban Tera Lakrak Mumbai Imphal West. Admissions open. Temple of Learning School gi admission hauzare loinana school lasina chahi tarama pung farak pagi harau tayama phongdok paga iroinana satra satri singna ming chanbada khudong chaba kayam pizari khudong chaba sing asi akaknaba sit kharakhakini thuna ming chanbiyu khudong chaba sing si manghan biganu akupa marol gidamak Temple of Learning Kanchipurda contact tobiyu beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through sand stones, pure, clean and healthy water. Mayambo amuka na taram nokchari makhataba pauda economic blockade ki pau Economic blockade na maram oiraga morde da panduna leiramba commercial gari chani ga tara taret Chandel amadi Technopal police ki kangbu amana ashoi angam yaw handana palel fauba puthorakre hairi Haukiba December mapan amasung taragi lonaba ahingda Sagolban gi Bijoy Govinda mapada tingba Impact TV gi OFC cable line sakhangdaba singna mang takhalamle Cable line asi karigumba arumba pot sakamana sudat lambagi
खुदम फंगी इम्पैक्ट टीवी न तांग तरादा अखनब लाइव प्रोग्राम अमा संतोकदबगी मांगोइनना केबल लाइन असी कक्थलंबने कंज्यूमर सिंह दा चावना अकाइबा पीबा थवोंग ओइबा मरमना तुंगदा असिगुंबा थवोंग असी अमुक हना चथदनबा मरी लेनबा सिंगदा इम्पैक्ट टीवी गी माइकैदगी अपील तौरी अमरमदा खुदोंग चादबा असी लेबना कंज्यूमर सिंगनासु भाव ताबिनबा अपील तौरी अकायातोय थोखलमलिबा असी अथुबा मतमदा सेमजिनबा मैनेजमेंट गी माइकैदगी होनरी मरम अदुना कंज्यूमर सिंगना वारबसु वाना मतम खरा खांगमिननबा पाउजेंजरी लोइनना इम्पैक्ट टीवी की केबल लाइन तिंगलिबा मफम सिंगदा चिंगननिंगाई ओइबा थवोंग थेंगनरबदी मियामने इम्पैक्ट टीवी दा पाव पीबीनबसु खंगहंजरी मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की स्पीकर टी.एच. लोकेश्वर सिंह पुखाव की पुखम लाइफम नौना साबा पुखाव लाइफम मल्टीपर्पज कम्युनिटी हॉल संगाख्रे संगाबगी थोरमद मरी लेना न लोकेश्वर गवर्नमेंट अनौब डिस्ट्रिक्ट तरेट सेमलीबसी मियाम की खुदोंग चानबगी दमकता सेमबनी डिस्ट्रिक्ट सेमबा असिदा यूनियन मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर मणिपुर की पालिबा गवर्नमेंट डिवाइड एंड रूल चटले हाइना फोंदोखिबा अदु लाइबक थीबने हाइना फोंदोखे कम्युनिटी हॉल संगाबगी थोरमदुदा एमएलए एमडी फजूर रहीम याउना पुखाव ग्राम पंचायत की प्रधान हराव रौ तांगम की प्रधान अमसुंग मफम अदुगी मियामना सरुक याखि अवाब मयाम थेंगदुना नतै चादब मयाम थेंगनरबसु तौदब यादे हदुना सरकारना तौबिरइसे अखोय पुनना सरकारसिबु एप्रिसिएशन तौबम थोक्तरो डिस्ट्रिक्ट तरे लाथुरुबगी दमकतने हाइदुना मई हौरने जिबु मई चाक हौरबनी हाइसिबु अमुक थादोबिगे खलिब्राबा 18 जून थोकिबदो अमुक थोंगनादबने हाइदुना अमुक तौरिब्राबा छिनी बीजेपी ने सेंटर पामुखदे हेक तौद्रो अमुक हौरे ngarang की खबरदे हौरेबा मई चांगनमनेसे बीजेपी हैरोक मंडल नसिंदना पार्टी असिद नौना यावरक्लबा हैरोक एसी के एस्पायरिंग कैंडिडेट टी.एच. राधेश्यामबु ओकपगी थौरम अमा ngasi पांगथोखरे थौरम अदु हैरोक एसी की मनुंग चनलैबा हैरोक पार्ट 1 की उमंग लाइकोल लंपाक पांगथोखिबने थौरम अदुदा सरुक याखिबा बीजेपी मणिपुर इंचार्ज प्रहलाद सिंह पटेल चीफ मिनिस्टर इबोबिना थौना लेरबदी चही 15 महाकना तौरकपा थबक्का प्राइम मिनिस्टर मोदीना चही अनिरोम सिदा तौरकपा थबक्का चांगदमनदुना येंगो हाइखे लोइनना चही 15 असिदा डिस्ट्रिक्ट खाइदोकपगी मतंगदा थबक अमत लौखतना लेरकलगा वोट नक्सलकपा असिदा डिस्ट्रिक्ट खाइदोरकपा असि मणिपुर की मियामना याफम थोकते हाइखे थौरमदुदा हैरोक एसी की एस्पायरिंग कैंडिडेट टी.एच. राधेश्यामना हौजे हैरोक एसी की एमएलए ओइरिबा आरडी एंड पीआर मिनिस्टर ओकेंद्रोबु हैरोक एसी की मियामना फंगफम थोकपा हक सिंह फंगहंदना महाक की मरनाई कानब खंदुना थबक तौरे हाइना मराल सीखी अगर हिम्मत है तो 2.5 साल मोदी जी के सरकार के डेवलपमेंट में और आपके 15 साल के डेवलपमेंट में तुलना कर लो जनता अपने आप फैसला कर लेगी सही क्या है और गलत क्या है 2018 में रेलवे लाइन इम्फाल पहुंच जाएगी दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती है हाइरोकी कुन खुदिंगमक्ता इसिंग थक्प फंगदबगी बेसिक नीड्स चंगद्रबा याद्रबा पोटलम कयादो मयामगे फंगम थोको फंगदब कयादो फंगनबिदबा करियमता तौबिद्रगसो सरकारना थादरको मयामदो अदु खतंग यौहनबिबदा अखोइसे खतंग नुंगाई याइफबतंग ताबा अदुगुंबा फिबम अमदा लैगदबने अदुबो मयामगे फंगिबा पोटसे पुलप थिंजिन थमगा मयामना लाउनारा काना खितंग खितंग थादोकबिबदो अदुनि थबक तौबा हाइना हुजिकांगी लीडर सिंह एमएलए सिंह मंत्री सिंह तौबिरिस रेड सेल डिवीजन नसिंदुना मणिपुर स्टेट एक्स सर्विसमैन रैली 2016 लैमखोंगदा ngasi पांगथोखरे ngasi की थौरमदुदा रेड सेल डिवीजन की जीओसी मेजर जनरल शशांक शेखर मिश्रा आईजीएआर साउथ की आईजी मेजर जनरल बीरेंद्र सिंह अमदी अतोप मसक नाइब मियोय कयाना सरुक याखि रैली अदुदा डिस्ट्रिक्ट तरा तरुक्तगी लाकपा पुन्ना एक्स सर्विसमैन अमसुंग मखोयगी इमुंग मनुंगी मियोय 5,500 हेनबना सरुक याखि हौखिबा डिसेंबर 9 की अहिंगदा मोरे की फर्नीचर हाउस अमा खंगहौदना मई चाखिबदा आईजीएआर साउथ की मखादा 13 सुबा आसाम राइफल्स की 23 सुबा सेक्टर एआर न खुदकता चंगसिंदना मई मुथतपदा mateंग पांगख्रे हाइना आसाम राइफल्स की पीआरओ की चेरोल अमना हाइरक्ली अमरोमदा चांडल डिस्ट्रिक्ट की न्यू सैजांग विलेज जसी यूनिट की मेडिकल ऑफिसर याउना
Cancer, its causes and precautions haiba themda hokiba December 9 da lecture program amasu pangthoki haina cherol sina makhata rakli. Imphal City gi maru oiba lambi singi manungda ama oibata natana ana layeng sangsengna kungna leiriba Rims Road athuba matamda semjindrabadi lambi thingbagi khongjang changsilakadori. Panbayai lambi asida phumduna semkiba sewage project chahi asigi January 3 da hakiba yuharna akai atoi thokibadagi mamang tha September 19 dagi nauhaunana semjin sajanbagi thabak chatharakibani. Nagamapal Soram Leraktalaiba Ichil Club ki President Soram Rajendra Kumar na Fungdorakpada sewage project asina maram oiraga lambi asi namthabata natana project asi quality maintain tawdrabra haibaki chingnabalai haike. Mahana makha taraduna lambi asida passenger puba gari amasung heavy vehicle sing chatpat thinkibadage Soram Lerakta phauduna chatpa maramna Soram Lerak ki lambi su aduki matik soksille. Lambi sokchin batanatana Leragasi drain sing namthakibana miyamda awaba kaya mayok na hale haike. Nongju thana laktringida Rims Road amasung Soram Lerak asi matik chana semjindrabadi lambi thingbagi khongjang changsilagani haina mahakna makhata ki. Nong shooting amang sidai sida masi loisan biu ado tawbang amoy dabo egana ngamaro haina declare tawraga madu haibiu masi ma loidribawdi heavy vehicle de chatpa yaro adu bo hauja khoina ujabada masi one of the important road oibanina tangai phadana two wheelers amasung akoige light vehicle for wheeler bok di chatpa yaradra ina kalle masi sumari lainaba department sing amadi contractor singna masigi kainosi yengsan biraga athuba matamda lambi si chatpa yanaba sembiu haina thamjage. MSU Imphal West amasung Imphal East District Committee na sinduna hayeng December 13 da pangthukani haina tawramba state level painting competition adu mahairoi sing examination luidaba yaubana lakliba December 15 da DM College campus teleba ima khonthok hanbi sanglen da pangthuklagani haina cherolasi gi amana hairakli. Nambol constituency gi manung Chanba Kabok Wakching Maning Lekaida Local Area Development Fund Nasaba Youth Development Club ngasi hongnabi matungina MLA and Loken na sangaduna miyam da khutsinakre. Ngasi sangabagi thoramad da MLA and Loken na haikibada handak lengak na district terate hapsilakpa asana administration tawbada amadi government ki scheme sing yahan bada khudong chahalagani. Luinana Lakadori Batarama Suba Manipur Legislative Assembly Gimi Kalasida Congress na absolute majority Fangduna Makatana Lengak Paikigani Haina Fangdoki. Ngasi Sangabagi Thoramadida Kul Adugi Ahalaman Club Kimioi Kaya Amadi Congress Pusagut Pamioi Kaya Sarukiaki. All Manipur Minor Irrigation Department Employees Association na Pali Balengak Asina Sinmi Singh Gidamag Yaifanaba Paikat Liba Thausil Singh Asina Engineering Department ki Sinmi Singh gi work charged amasung Master Royal Singh Budi Nathaiduna Thambire Haina Maral Sirakli. Loinana Matamga Chanagadaba Tungkoiba Policy ama Election Code of Conduct Laktringida Laukthok Pinabasu Cherol Asina Palli. Mayang Imphal AC ki BJP aspiring candidate Kongkham Robindrona Mayang Imphal Block Congress Committee ki active worker amada kihalakpabu yaning da wafongdoktana wakat mi phamkre ngasi Mayang Imphal multipurpose hall de pangthoki bami pham adada committee AC ki media cell chairman Thaudam Modhuna Kongkham Robindrona livestream kunjesor Kobo Congress worker amada ngarang phone toraktona hat kani haina kihalakibani haike Mana Makata Araduna Hiram Sigi Matangda, Tholakpa Fafatagi Daita Robindrona Pugadabani Haiki. Education and Transport Minister Dr. K.S. Ratan Kumar Yauna Funkipami Pam Adada Tawong Asibu, ACSigi Miam na akan bamuong da condemn tawi haina thaba play card sing seasonaki, Luina na Tawong Asibu Yaning da ba Fungdokpa Oina Miam gi Kongchat Amasuchatki. Maxi Mayang Panda, Mayang constituency da, Yangrava Mili Singh Kutragi, representative Oine Mana. Post or is a mathematic jade. Aduna, I quit Congress Committee, learn a man Pandale Paza Kutimana, Marco condemned away. Marga Sigumba, Tongji, Torpakitamakta, Angasi, Ikoina, Maduki Pain the Pakitamakta, Mampan Kendrigi, Ikoi, Honorable Minister Masamak Yauna, Nasi, Ikoi, Pampan Bazar Leba, Puza Mandirgi, Mamangs Daiko Mam Darna, Tojeribe, Ateka Sunate, Mana Siguma, and Democratic Weba, Sigumba, Wangang Wata Mayam Tobase, condemned away.
Public opinion on the judiciary system hai bahiram asida miyam gi oiba mifam ama ngasi lamyan basanglen da pangthokre. Mifam adu Anti-Corruption Organization Manipur, Secular Democratic Alliance of Manipur amadi Manipur People's Party na sindana pangthokibani. Professor Naurem Joy Kumar na moderator oiduna pangthokiba mifam adada Hanagi Manipur Human Rights Commission gi member R.K. Rajendra, Hana Civil Judge Soiramba Sarang Them Manau B. Koiran Thaba, Kangla Pau gi Chief Editor Pukrambam Ibochauba amadi Maitei Nationalist Party gi President B. Angausana Sarmana Chingbana Sarukya Ke. Karma inquiry committee na karma myself committee na Maralay hai tuwa mata kasi perjalanan ni mangga dan TV me yau kerbage madu ngangkeri baik na si perjalanan ni mangga ngangkeri base phok na laujeri base aran ma tawre hai ni aran ma tawre singa du tiga na matam tan wayan bi di hai na mai se di kwal champion ba ade ki commission champion ba madu ke ada sure henda ba madu na si perjalanan na kari ko kador ba kari ta kador ba asi ko matam masida koi kai ko batai thega batai karam na thega kadori Aku pun hona mina batai, pun samsen mina batai, pun makia pun lagi sakat na, pun makia unity dole yang matang na, kubang tek na pai na, sasan pai besi na sila koi kau na batai, madu kada tu madu thor kadori bani. Thawal District Sports University Sananaba Mathau Taba Thabak Thoram Pumnamak Lokhatlaba Matungda Union Sports Minister Bijay Goyal na political ki loktunaba manba mawangda Imphal West ki Kautrukta Sports University Sananaba Thorang Paikalakpa haibasi district asigi miyambu Khongoi naraga political ki khudong chaba longnanaba honabani hairidabagi maram leite haina Lilong Political Unified Link Lipul gi Cherol amana hairakli University Asibu District Asidagi Hongtok Kinaba Taurang Makatana Lokalaklabadi District Asidalariba CSO Singh Amadi Miyamga Kutsam Naraga Makal Kayagi Kongjang Chang Silagani Haina Sucherol Sina Makatarakli Mari Raksuba Kundong Bam Brozendra Theatre Festival 2017 Lakliba December Tara Humdoidagi Taramapan Fauba Pangtok Lagani Kundong Bam Brozendra Cultural Trust na Department of Art and Culture ga Khutsam Naraga Festival asi Palace Compound Leba Maharaja Chandrakirti Auditorium da pangthokani Festival asi da karam Thoram Singh pangthokadage haibagi matang dang asi Wangkhai da leba hotpot ta mifam ama pangthoke Mifam aduda Kundong Bam Brozendra Cultural Trust ki official Singh amadi Art and Culture ki director amadi Manipur government ki consultant R.K. Nimai Susarukya ki Theatre for Unity Haibathim da Pangtokadaba Festival Asida Mapalam dagi lakpa theatre group sing amadi Manipur gi tonganba theatre group kaya na makoi gi play sing utkadauri luenana cultural program kaya so utkadauri India ki tanana prithvi gi phampak ta koi gi Manipur gi theatre si adum mina sakhangbi ba yana mogun leiba koi theatre gi masana ni haina lobi ri bane adum masigi akoina chawthonningai oiba masigi art form asida akoigi Manipur gi praja mayamna support pibidraba sahajog pibidragadi masa mathanta dum sijagi tabani aduna mangkhidana ba Manipur gi praja punamakna masida mateng pangbiraga sahajog pibiraga khongjel yangna chengkhatna ba khona biba se darkar leyana koi sinjal langjariba gi site gi koi haijaningi Manipur BSNL gi CGM GM Chief Engineer Civil amadi Executive Engineer Singna Sukraba Thabak Singgi chahi ama helaba bill sing pithok pinanaba mari lenaba authorities sing da khanghan kraba fawba positive response laktabadagi action lokhatpo oinanga si December 13 dagi BSNL Civil Office so lon sinduna thingzin kre haina all Manipur BSNL Contractor Association na thadorak pachirol amana hairi Loinana Laglibu December 13 fawba positive response laktrabadi hena kanba khongjang changsilagani hairi Hauzik sanabagi pawda DM Rao Awang Sekmai Humpur Suba Sir Churachan Singh KCSI CBE Memorial Football Tournament ke quarter final changkre ngasi tournament asigi sanakiba pre quarter final da ki match amada DM Rao Awang Sekmai amadi Nakoi Nambul Mapal anina match asi thoidaba yade haina akanba mong da lamba tawnakhi match asigi angkai humdoi suba minute DM Rao Awang Sekmai gi sanaroi Thangi Oilen Khongsai na Chankhiba amatta ngairaba panjal aduna Nako Nambul Mapalbu panjal amasinoda maithiba piramlaga chathariba tournament asigi quarter final changbangamkhi
All Manipur Football Association gi meeting makhada chatliba tha asigi maridagi haukiba tournament asida mapalam gi team ani yauna football team konithoi na saruk yari. Knockout basis to chathariba tournament asigi hiyeng sanagadaba taramari suba match Tidim Road Athletic Union kwa kaitel amadi North Imphal Sporting Association thangmaiban anina lamba taunaragani. Taruk Suba CYLC State Level Open Tennis Tournament ki Men's Open Single Star T Brozen amadi H Becker ani semi-final changbangamkre. Ngasi tournament asigi ahum suba quarter final da T Brozen na Rahul Pamaibu mapan amada aduga mari suba quarter final dana H Becker na Azad Khan bu mapan taruk tamai piram laga semi-final changbangamke. Manipur Tennis Association Gilamsing Makhada Association of Tennis Lover Singzamai Chingamathakna Sindana CYLC gi Deco Turf the Chatarakliba Tournament asigi ngasi veteran above 45 years ki match singda Kangzamba Amadi Sanatomba Anina Ranjit amasung Tombabu Mapan Anida Leishemba Amadi Sasankar Anina Dorian Amasung Jayanta Anibu Mapan Marida Maitiba Piki Bagaluinana H Dilif Amasung H Ivatombi Anigi Zurana Ram Kumar Amadi Birenbu Mapan Sinoda Maitiba Piki. Tournament asida under 12 boys Sanaroi Nipan Men's Open dana Sanaroi Taramanga aduga veteran above 45 years dana Sanaroi Kunna Sarukyari. Manipur Green na ahanba MCA Challenger Trophy gi champion oibangamkre. Ngasi luang sangbom dalaiba luang pokpa cricket stadium da sanakiba cricket trophy asigi final da Manipur Green na toss ngamduna betting hana sanakiba da over nifu da wicket mapan turaga run chamaga taret lobangamke. Innings asida Abdullah na run kun taret aduga captain Homendro na run tarat loke. Masigi Paukumdani suba betting sanakiba Manipur Blue na over kuntraga ball mari the wicket taramak turaga subnagi run humputaruk khak lauduna match asi run nifuma thoida maitiba nang kibaga loinana cricket championship asigi runners up taki. Final match asida Manipur Green ki captain Homendro na run tarat amadi wicket mari lauduna man of the match taki. Manipur Cricket Association na sinduna sa Tharaklibat Cricket Tournament asida Tim Marina Saruk Yaki Championship asida makok mathang takrabat Tim amadi tongan ba lam kayada manamathum phangkiba sanaroi sing aduda Cricket Manipur Cricket Association gi thawpuriba miyoi kayana manamathum sing khudol tamki. Headlines amuk hanamyam bathamjage. Barak thong amasung makru thong sanana bangasi Union Minister of Road Transport and Highways Nitin Gadkari na urep uyung tamkre. Union Minister of Road Transport and Highways Nitin Gadkari na Manipur gi lambi sing singan anaba crore listing kunithoi gi package sama lauk thokre. Economic blockade loishilhana na Prime Minister na UNC da advice rohan biu hai na Chief Minister na Union Minister Nitin Gadkari amadi Prakash Javadekar ki pukning chingsin kre. BJP Manipur manung da wathok lakpagi mawong tawrakle masama ki party ki political conference lephan bagi damag aspiring candidate ani na BJP ki luching basingbu maral kaya secret. Amasung DM Rao Segmai Nanako Nambul Mapal Bu Maiti Bapiduna CC Mate ki quarter final jangkre.